E dagingku tayang, tapi ukurku natap kempak kam bapa. Kuukuri perbahanenndu, si mbelinndu be man bangku, o Tuhan. Kote tuhu kiniteken, perbahan kerina sura-sura doni. Eredilo kam sekali nari, petetap ukurku guna ngelai. Enda aku, o Tuhan, lanai bo kam kutogan. Sura-surandu ateku kupedalan. Enda aku, o Tuhan, kualoken kiniseran, sempatindu aku seh ku kemulian. Sabar kam nande, sabar kam bapa, Tuhan me si njagai kam duana. Keleng atena man anakndu e, berkat aku ndai perpulungenna. Udan meder, kusik-kusik jelma si nterem, Tuhan si mbere man bangku kengasupen. Matawari pagi jadi arapenku nandangi, keleng ate Tuhan jadi gegehku. Kote tuhu kiniteken, perbahan kerina sura-sura doni. Erdilo kam sekali nari, petetap ukurku guna ngelai. Enda aku, o Tuhan, lanai bo kam kutogan. Sura-surandu ateku kupedalan. Enda aku, o Tuhan, kualoken kiniseran, sempatindu aku seh ku kemulian. Sabar kam nande, sabar kam bapa, Tuhan me si njagai kam. Ersibulangen kerna geluhku. Bapa Al, terima kasih atas selama 14 tahun ini kita bersama menjalani hidup susah dan senang. Terima kasih atas semuanya. Aku sama anak-anak selalu mengingat semua kebaikan. Dan kami yakin Engkau selalu berada di dalam hati kami. Selamat jalan, Pa Al. Damai bersama Tuhan. Sanggup kami ucapkan selamat jalan, Bapak. Sehat kami tinggalkan. Sanggup kami ucapkan ini, Bapak. Selamat jalan, Bapak. Selamat jalan, Papa. Selamat jalan, Pak. Kuat, ya. Selamat jalan, Pak. Selamat jalan, Pak. Bujur sikataken man Tuhan Dibata, bekas pengarak-arakna, sehat-sehat nge kita i bas jambur enda. Jenda gua ningku man bandu, agi kami Muara Lestari. I ja kam piga-piga wari si lewat, enggo tadingkenndu kami. Kerina jenda bagi abang-abangndu ras kakakndu ras adekndu kerina jenda. Benar ningku, agiku. I ja kam kari lawes ku rumah Bapa i surga. Selamat jalan, agingku. Sehat-sehat kami kerina, itadingkenndu, agingku. Bujur. Ya, lanjut terus, lanjut terus. Selamat jalan, Les. Gundari ni ku 14 bandu. Lampas kal kam lawes. Enggo jumpa kam ras bapa ndai, bage pe ras nande ndai. Teringkenndu kal kami. Lampas kal kam lawes. Bulan 4 kari pulung kita nindu. Tapi langa seh bulan 4 ndai, uga kam lawes. Selamat jalan, Les. Selamat jalan, Puda. Sehat-sehat kami semua. Baru satu rencana kita yang udah kami laksanakan, Puda. Nggak jadi kita pulang tadi, Puda. Selamat jalan, adek kami, Les. Sudah lama kam tidak pulang ke kampung. Tapi kerehenndu, bagenda si terjadi, la kami harapken, la kami duga. Tapi Dibata kepeken kerina ngatursa, Dibata kepeken si ngatursa waktuna. Bahwasanya enda kap kerina sura-sura Dibata. Hanya si tadingkenndu enda, kami kerina jenda, gelah sehat-sehat kerina. Adek kami, Les. Gundari kam ngadap ku Bapa si ni Surga. Selamat jalan. Kami kerina si jenda sehat-sehat kerina. Bujur. Selamat jalan, Kiku. Ipepulungndu kita bas wari sendah enda, Kiku. Sampai jumpa di Jerusalem baru. Selamat jalan man bandu. Sehat-sehat kami kerina tadingkenndu. Tetap denga kita ngataken bujur man Tuhan. I ja bekas pengarak-ngarakna, mulai kin hari Kamis nari seh ngasa jam enda, lit kita i bas mejuah-juah. Si nihamati kami, kerina kam kalimbubu kami. Ginting mergana, baik kam kara senina sipemeren, siparibanen, sipengalon tukur, bage pe ras sendalanen. Kalimbubu kami, Ginting mergana, i ja i bas wari Kamis, erpagi-pagi, seh me enda berita nandangi kami kerina anak berundu. I bas kelawesen kerna impal kami, permen kami. Eles enda i Sulawesi. E maka ipeberkat me Sulawesi nari. Kerna batang enda ku Baturejo. I bas langa sehna kerna batang kami anak berundu enggo ersikap guna ngalo-ngalo kerna kerehen batang i Kuala Namo nari. Seh ngasa gundari kerna batang enda bas kami kerna kami anak berundu. E maka erdandanken sekalenda kalimbubu kami Ginting mergana. Ibahan me enda guna ndalari kerna utang peradaten. Tapi sope-sope denga langa ipedalin kerna peradaten enda, enggo me kita arih-arih piga-piga kali i bas sehna kerna batang enda. E maka ersada arihta. Ipedalin me nderbih nai kerna peradaten. Tare-tare iluh ras sapu-sapu iluh nandangi Barus mergana, bage pe ras Ginting mergana. I bas si enda kerina kalimbubu kami enggo ersada arihta. Makana kerna mama kami Ginting mergana ras mami tua beru Barus, bage pe ras mami nguda beru Barus. Iangkat nge enda ia ku rumahna si mbaru. Enda pe enggo ilakoken kerna berku-berku pe gundari i bas ingan enda. Si enda pe kerina nderbih nai enggo me enda idalinken, enggo me enda ngalo kerna tugun si ngalo. Saja ngenca nderbih nai kalimbubu kami, puang kami. Langa mengadu lit enda acara guna nandangi kam. Erdandanken i bas nangkih-nangkih matawari enda. Ibenaken me enda kerna ateta acara. Maka enggo sada arih kami, kami anak berundu rikut ras anak beru menteri la ketading perkan anak beru si ngukuri. Endesken kami kerna batang enda nandangi kam. Segelahna kam jadi sukut tengah-tengah jabu kalimbubu kami Ginting mergana. Jadi i bas tingkatken kari gendang ningen kami i bas gelar anak berundu, ngasak kam kerna kalimbubu kami Ginting mergana. Surut kami anak beru Alo Manjar-anjar. E maka man bandu kam si erjabaten kami, erdandanken sekali ngasak me enda kalimbubu kami ku batang, maka ningen kami tingkatken dage gendangndu man bandu kam si erjabaten kami. Turut kita anak beru sembah kalimbubu kerina. Arah enda kam ku je, surut kita anak beru. Arah enda kam ku je. Ngarak kam pula ku jenda. Si dilaki kam arah enda kari kerina, si diberu aturndu bari saudara. Mangga. dilaki, si dilaki arah enda kam kerina. Kelilingindu peti e kerina, kelilingindu peti e. Asa tem kam dilaki ya, e maka atur luka barisen kam kerina si diberu arah ena. Rapat kam ku jenda si dilaki kerina. Ia, jenda nandangi kam kalimbubu kami Ginting mergana erkelang-kelangken bias nina. Cuba lage na tatapndu ngasak kena kam ku batang karabatan enda. Ia, kalimbubu kami Ginting mergana. I bas nangkih-nangkih matawari enda, enggo me endesken kami karabatan enda nandangi kam. Kerna si enda, uga nge nadindu gelah siterusken kerna acara. Ma enggo me enda teralokenndu karabatan enda, enggo ersada arih kam karinana. Ia, bujur nandangi kam kalimbubu kami. Ia, man bandu kam senjabaten kami, erdahin enggo me enda teraloken kalimbubu kami karabatan enda. Pengadi kam landek kerina labo kami pang saja tertinggil-tinggil kam kerna sukuna. Janah bas kuku gendang dabuhndu kari bas bunga. Ersada kari jam guna-guna ngadi landek. Ia, man bandu kam senjabaten kami. Atur kerna kuku gendangndu. Labo, ia, si suah percakapen tan rebinai ningen kami ula kam nari kundul. Bujur sikataken man Tuhan Dibata. Senina hamati kami, kam kalimbubu kami, si empat merga, bage pe ras temanndu sedalan kerina. Bage pe ras puang kalimbubu kami, si lima merga, ras temanndu sedalan kerina, bage pe man kam, senina kami, bage pe ras sepengalon, sepemeren, kataken kami melala bujur man bandu. I ja i bas kelawesen agi kami merestari, i ja i bas wari Kamis, e makana kukataken melala kal bujur man bandu, isempatkenndu waktundu seh ku ingan enda, lit bas sehat-sehat kita. I je Dibata kari si mereken si mulih man bandu sekalak sekalak. I bas e aku pe labo beluhsa tergedangen ngerana, kukataken bujur ras mejuah-juah kita kerina. Lit nge kari si nambahsa, tambahindu. Perpulungen si erceda ate, perpulungen si kelengi Tuhan. Aminna gia kita i bas keadaan erceda ate, tetap kita ngataken bujur man Tuhan. Erkite-kiteken kai pe si terjadi i bas kegeluhenta i bas doni enda, Dibata nge enda kerina si ngaturkenca. E makana ning kami, sinamati kami kam kalimbubu kami, puang kalimbubu kami, bage pe bas tegun senina sembuyak kami, sumbuk kam senina kami sipemeren, siparibanen, sipengalon. Bagi enggo ikataken anak kami ndai, maka tuhu-tuhu kami ngataken bujur man bandu. I ja ituhuna melala kal kekurangen-kekurangen kami i bas sukut Ginting mergana. E maka erpengarapen kal kami, gelah i bas kekurangen kami enda kalimbubu kami, sembuyak kami, bage pe anak beru kami. Ajar-ajarindu kal kami, sabap akulah pribadi ningku lebe. Umur nge enda enggo metua. Lang dengkeku pemetehku kerna adat enda bagi si kurang nge. Makana i bas kekurangen kami, mindo kal kami gelah ula tama-tama ukurndu. Jadi akap kami i bas kesempaten enda, enda saja si banci belasken kami man bandu. Janah erpengarapen kita gelah Dibatalah kari si nemani kita, mulai pemena nari seh kari ku pendungi acara enda. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur. Tama-tama bujur man Dibata, perban Dibata nge banci pegegeh kami maka seh kami ku kuta enda. Bujur ka man banta kerina si pulung jenda kerina. Enda kuturiken sitik uga kronologina tentang kelawesen Bapa Al. Pertama, si kuataken 2024, ia pernah magin lambung. Penakitna enggo luka lambungna. Pernah muntahken dareh, BAB dareh ka. Tambari kami rumah sakit selama 4 wari. Peempat wariken sehat. Enca tahun enda 2026 awal mulihi ka bagenda ka penakitna. 2 wari rumah. BAB dareh ka, cuman selama 2 wari kami berobat ke puskes. Enca 2 wari e enggo ka urak. 2 wari urak, pepagina subuh-subuh kumat ka. Pas wari Minggu ka. La ngadi-ngadi penakitna e, maka baba kami ku rumah sakit hari Minggu keraben. Seh rumah sakit langsung rawat inap. Ku rumah sakit pe Bapa Al e sehat denga nge, banci denga erdalin ku rumah sakit. Seh rumah sakit langsung rawat inap. Maka hari Senen, Selasa ku pagi-pagi Rabu. Enggo ka mulai agak sehat. Walaupun masih lemas, cuman mukanya kelihatan cerah. Dan pagi-pagi hari Rabu itu memang perasaan sudah bisa mau pulang karena kondisi kelihatan makin membaik. Dan ternyata habis selesai makan, tidak lama dari selesai makan, sudah merasa meriang, mual, pusing, dan mau muntah. Dan akhirnya bapak kami muntahkan darah. Dan tadinya hari Kamis dan Jumat mau puasa untuk pemeriksaan keadaan di lambung, dan pemeriksaan itu akan dilakukan hari Sabtu. Dan ternyata karena kondisi tidak memungkinkan, dan pemeriksaan itu pun ditunda. Dan hasil HB juga di situ sudah ada, HB-nya di bawah 5 dan harus ditransfusi darah. Dan pada saat itu, hari Rabu itu, transfusi darah dua kantong dan langsung dirujuk ke kota. Karena kami tinggal di kabupaten, kami rujuk langsung ke kota. Dan perjalanan dari kabupaten ke kota selama 5 jam. Setelah transfusi darah, kami pun berangkat pada malam itu. Di saat bapak kami ini dinaikkan ke ambulan, tiba-tiba kambuh lagi dan mengalami kejang-kejang. Dan saat itu, aku merasa nggak terselamatkan. Dan keadaan itu terasa kosong, kering. Dan tak ada harapan bagiku. Dan selang berapa menit, setelah tenang, dibawa ke kota, dan tiba di kota pada jam 1 pagi. Dan sampai di kota, keadaannya sudah makin membaik dan kembali kelihatan cerah, bisa bercerita. Dan singkat cerita, pada jam 10 pagi di USG dan dibawa ke USG, hasilnya lambung, hati, empedu bengkak. dan kembali ke ruangan IGD. Dokter bilang harus transfusi darah lagi karena HB masih di bawah, walaupun sudah naik, tapi dia naiknya jadi 7. Dan butuh empat kantong darah. Dan pada saat itu, saya dan Brema berbagi tugas. Brema mencarikan darah dan saya menunggu apa yang diperlukan. Dan Bapak Al ini saya nggak pernah tinggalkan selain dokter menyuruh saya mengambilkan obat ke apotek. Dan singkat cerita, antara jam 12 mau ke siang, masuk ke ruangan. Dan di situ mau ditransfusi darah. Dan ada panas sedikit, 37,5, tapi perawatnya memberikan obat panas. Dan itu langsung ditransfusi darah. Selama transfusi darah, tidak sampai habis, hanya setengah saja. Karena tidak sanggup lagi, dia merasakan mual, muntah, meriang, dan dia tidak mau lagi transfusi darah dan memutuskan tidak dilanjutkan lagi. Setelah dibuka transfusi darahnya, membaik, kembali membaik lagi. Dan menjelang maghrib, dia kembali BAB. Lumayan banyak mengeluarkan darah, BAB darah. Dan pada saat itu, kembali lagi meriang, perasaan tidak nyaman. Dan mulai kejang-kejang. Kami pun memanggil perawatnya, dan semua perawatnya sudah mengambil tindakan. Untuk menggunakan alat bantu pernapasan. Dan kami disuruh keluar. Karena saya tidak sanggup lagi melihat bapak ini, saya keluar dan semua dokter, perawat di dalam. Dan sekitar 8.30 bapak berpulang. Saya tidak sanggup melihatnya. Selama mulai dia pergi dan dia diurus sama gereja di sinode di kota. Dari rumah sakit dibawa ke sinode kota untuk disembahyangkan di sana. Saya belum berani melihat, tidak tahu mukanya bagaimana. Karena saya takut kalau saya melihat dia, saya tidak akan sanggup membawa dia ke kampung. Dan bapak ini meninggal tanggal 15, di umur jalan 44 tahun. Dan meninggalkan anak dua. I bas kelawesenndu, ipelapang Dibata enda kerna dalanndu ku taneh si padankenna. Bage pe man bandu kam impal kami beru Barus. Eteh kami, kam nguda denga nge enda. Amin nguda denga pe, enggo bagenda itadingken senina kami. Ngarap kami maka pedua-dua ukurndu. Sabar kam, tabah kam. Anakta si dua lah kepkepndu, engko kap si perluna kal. Guna pegedang-gedang anakta e, adi saidah kami nguda denga kal anakta e, maka kam enda iarapkenna tetap jadi temanna. Jadi bas kelawesen senina kami enda pe ngarap kami maka adi mulih kam pagi ku kutandu, uga akapndu maka pedas kam kari terhibur, bagelah ban. Jadi man bandu kam senina kami, Ginting mergana, i bas kelawesen Agita seninata enda, enda idah kami uga enda cukup kompak kam, ersada arihndu guna ngaturken acara si bagenda rupana. Mbera-mbera i bas kinisadanta pe tetap tambah keriahen, kemalemen ate nandangi agi impal kami beru Barus, agi peraginta. Jadi, jadi bage cakap enda ibelasken kami, i bas mewakili senina sepemeren, ulihi kami man bandu impal kami, tabah kam, sabar kam, tetap semangat i bas ngaluri kegeluhen si bakar enda. Enda me ka banci itambahi kami bas kesempatan enda, i ja lebih kurangna kami mindo maaf, Tuhan Dibata si masu-masu kerna kata enda. Cibarem, bujur. Perpulungen si erceda ate, perpulungen si nikelengi Tuhan. Si nihamati kami, kam kalimbubu kami, bage pe la ketadingen kam puang kalimbubu kami, si enggo hadir i bas paksa enda. Bage pe kerina kita si pulung i bas jambur enda. I bas paksa enda kami pajek cinder guna erbelas, guna nehken kata pergegeh, e me i bas gelar separibanen. Separibanen e me i bas gelar orang tua. Labo i bas gelar anak kami si nehken padan ras Dibata enda. Siparibanen i bas gelar orang tua, gelar bapa. Jadi i bas paksa enda ning kami i bas gelar siparibanen, bas orang tua. Pertama lebe itujuken kami man bandu kam permen kami beru Barus. Tuhu iturikenndu. Kuga kerna kronologis anak kami. Sope denga ia ngadap man Tuhan i tengah-tengah taneh perantaun. Maka igejapken kami pe bengkilandu. Kai ndai si enggo iturikenndu permen? Maka kami pe bengkilandu igejapken kami cukup berat perbeben si adapindu i bas ngadep-ngadep anak kami Ginting mergana enda. Saja ngenca ning kami pe bengkilandu si hadir bas paksa enda. I bas perbeben-perbeben si adapindu i bas paksa enda. Enda tetaplah kam erpengendes man Tuhan. Sebab engkai maka bage ning kami? Perbeben si adapindu i bas paksa enda labo terlepas i bas kemampuan kegeluhenndu ibereken Dibata. Asa ngasupndu nge ibereken Dibata. Sada nari kerjadin si bagenda rupana. Situhuna memang adi rukur kita secara doni cukup latih, cukup berat. Menam-menam lanai kita ngasup ngukurisa pe. Kerna kejadin si bagenda rupana i tengah-tengah kegeluhenta. Saja ngenca kai nina Tuhan. Kejadin si bagenda rupana labo enda kejadin si luar biasa. Sebab kita nggeluh i tengah-tengah doni enda ertunangen kerina permen bengkilana. Sehat tunangenna, sakit. Nggeluh tunangenna, mate. Susah tunangenna, ntabeh nggeluh. Bas paksa enda me ibereken Tuhan sada perbeben si luar biasa nandangi kam keluarga Ginting mergana, terkhusus pe man bandu kam permen kami ras kempu kami, si tadingken anak kami enda. E maka bas perbeben si cukup berat i bas paksa enda, secara pribadi ningku lebe bengkilandu, kerina perbeben e ampeken man Tuhan. Kerina kinilangasupenndu e serahken man Tuhan, pindo gegeh man Tuhan. Sebab Tuhan ngenca si ngasup mereken gegeh si tuhu-tuhu man banta manusia i tengah-tengah doni enda. Lang adi kami si hadir i bas paksa enda, cukup nterem kami pajek cinder i bas paksa enda. Kata persinget nge ngenca banci ipeseh kami man bandu kam keluarga Ginting mergana, terkhusus pe man bandu kam permen kami ras kempu kami, si tadingken anak kami enda. E maka ning kami sekali nari, aminna pe akapndu lit kekurangen i bas kami bengkilandu, enda labo isengaja kami, tapi bagi kita ndai, kerina kita manusia enda penuh dengan kekurangen. E maka ning kami sekali nari, sabar kam permen bengkilana. Bage pe ras kempu kami. Tatap kempu kami e si tadingken anak kami e. Em si ban pegedang-gedangenta ku depan wari. Adi anak kami enda enggo dung dahinna i tengah-tengah doni enda, ia lanai lit si mesuina permen bengkilana. Ia enggo sehat. Cuma genduari bagi kata kami ndai, tatap kempu enda si tadingken anak kami enda. Em temanndu ari-ari. Me bage permen? Ya. Ula keri lalap kam terlolah-lolah, pudi wari enda kari mulih ka kam ku Sulawesi pe je lalap ukurndu, piah tambah-tambah kari si ban ukuren Ginting mergana e kerina. Sakit kam, kam kari, kempu kami pe kari enggo ka kari gantung persekolahenna. Jadi ning kami pe i bas gelar si paribanen kerna orang tua, kerina baban si mberat e ampeken man Tuhan, sebab Tuhan ngenca si ngasup mereken kata apul-apul, kata pergegeh man banta kerita kerina manusia. Jadi kuakap lit kami jenda piga i bas si paribanen, mungkin itambahi agi kami. Man kam, Kak, semangat kam, Kak. Adi kai pe tentang anakta, la kerindu turikenndu man kami, Kak. Cai man kam senina kami, kami senina separibanen turut berduka cita. Cai man abang, selamat jalan, Bang. Seh kam ke surga, ras sehat-sehat anak kami tadingkenndu. Aku pe labo gedang ngerana, bujur. I bas erceda ate, tapi tetap denga ibereken Tuhan man banta kesehaten. Man bandu kakakku, rusur ke kita pece, Kak. Nuriken keluh kesahndu man bangku. Kita enggo bagi tempa kuakap nande senande-nanden. Kakakku, lawes pe nandeta, kam labo jer kiteken situasi. Bage pe bapakta, pe la kam banci reh kakakku. Kiteken situasi kang, makin kam lambungndu kumat kakakku. Encah i bas wari si sendah, Kak. Enggo ka abang barparu enggo nadingken kita. Maka ningku, sabar kam. Kam megegeh kam, kakakku, megegeh. Ajarindu kelaku rusur. Tetap erpengendes man Dibata, nindu Mama Mia, nindu. Baca Alkitab e, nindu me bage, nindu man bangku teleponen kita. E maka, i bas wari si sendah, tek aku Dibata la ntunduk. Dibata la tunduk, kakakku. Aminna abang enggo lanai i rumah, tetap kam megegeh. Pertendinna kakakku, tetap nge i bas kam ras anak-anakta e. E maka, tetap kam jaga kesehatenndu. Gelahna ula nari kam sakit lambungndu. Sebab kam nari nge ngenca. Ingan anakta e. Bage pe aku, kakakku. Enggo nari nge ningku e Abang Les, enggo nari nge ningku e man kakakku e, Bang. Enggo nari nge ningku e nande tigan, Bapak. Bang Barles, selamat jalan, Bang. Arak-arak pertendinndu man kakakku enda ras anak-anakta e, ya, Bang. Gelah seh sekolahna bagi si surakenna. Bujur. Pertama-tama, lalap sikataken bujur man Dibata. Aminna gia bagenda rehna man banta. Aku si paribanen ka arah Bapa Giska. Aku tading Ujung Serdang. Memang si reh man banta bagenda, aku pe enggo kunanami man kam gingku Bapa Giska. Mesui nge ateta. Tapi kuga ban, enggo bage bereken Dibata si alo-alo. Sada ngenca kukataken man bandu, kelengi lalo pagi anakta. Megati kam koordinasi ras ia. Gelah ula ia terlolah-lolah, lanai erbapa ka aku nina. E maka man kam agi, endeskendulah man Dibata. Reh deherna kam man Dibata, Dibata ngenca temanndu. Ja pe pagi lit keluhenndu, ertoto kam man Dibata. Je pagi denndu rejekindu pe mbelin simpar. E maka kerna aku, si padan ka, si paribanen, labo beluh aku ngerana, sebab aku pe Lau ngasep nari aku begiken si turikenndu ndai. Mbera-mbera Dibata pagi si ngajari kita, Dibata si ngarak-ngarak kerita, mulih pe kam ku Sulawesi dah, si barem ka arah aku, bujur. Mala bai, si nampati kam kerina, kam kalimbubu kami, si la ipilih kami, bage pe terus puang ni puang kami. I jenda ngerana ate kami sitik, kami si perdemui erdandanken Kila Ginting mergana. Jenda lanai pedah aku ngedang belas, man kam lebe agi kami, bagi katangku ndai dekku, kita ngenca nambari banta, adi enggo reh kejadian si bagenda rupana. Enggo ndai kukataken bandu, aku enggo 21 tahun tadingken abangndu, tapi aku megegeh. Lalap kita erpengeneh man Tuhan, e ngenca banci asamta. Sebenarnya bah Tuhan nari ngenca banci kita megegeh ngadapi situasi si mberat si bagenda rupana. Kelengi anakta. Kai si nisura-suraken kenda ndube ras impal kami enda, impalta. E sajalah jadi pikirenndu. Gua kam gelah sehat, bage ban. Adi magin kam si dua, enggo banci perimbang, lanai teman e lanai. Anakta e saja, pikirken uga ia gelah jadi sura-sura bapakna e. Jadi ning kami pe man kam kerina, impal kami si tading, enggo tehndu tanggung jawab si tadingken impal kami Les. Enda ula kam lepas tangan man kam kerina impal kami Ginting Suka mergana. Kami berharap gelahna jenari ku lebena, ambah-ambah ban kekelengenndu, tambahi kekelengenndu, balilah banndu keleng atendu man anakta si rumah ras anakta si dua. Ula sempat ia kebenen bapa. Sementara menenga kami dah kami bapana. Jadi man kam pe Kila, ning kami Kila, kam naring bapa kami kerina, toto kami, lah ke depanna pe kam sehat-sehat, jadi si ngajari kami terus. Jadi man kam Les, dekku, selamat jalan, Les. Seh kam ku rumah Bapa i surga, dekku, toto kami, sehat anakndu e, temanndu e, gelah jenari ku lebe sada arih kami kerina, ngarak-ngaraksa anakta. Ula kam mbiar, nterem kami ganti sambarndu i rumah. Jadi enda me ningku sitik, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur. Kataken man seninaku si Bina, Mama Al, tek aku dekku, kam kuat. Kam pasti kuat. Bagi kata si perlebe ndai, tetap kam erpengendes man Tuhan, kam pasti mampu menjalani enda kerina. Sebab di balik kisah si enda, Tuhan punya rencana yang terbaik dan paling terbaik man bandu di masa depan. Cukupken Tuhan pagi kai kerina si butuhken kena, selama kam tetap berpengharapan man Tuhan. Tuhan tidak akan pernah menelantarkan kena, dekku. Bage pe man bandu, impal kami Ginting mergana kerina. Bapak Giska, bage pe Bapak Eko. Agi kami si Les e, enggo lawes nadingken anak si dua. E maka enggo ertambahna tanggung jawab kena, Bang. Tapi tek kami asa sepengidah kami, uga pengkelengi kena si Brema, Serina ras si Kristi. Tek kami maka si Alparo ras si Selo pe kelengi kena. Bage pe kam kakak kami Mamak Giska, Mamak Eko, menggo kak. Les, selamat jalan, dekku, impalku si melias. Piga bulan si lewat kutelpon kam. Sehat kena, Les, sehat kami kerina, Kak, nindu. Kena pe kuta me sehat, Kak. Sehat. Tapi bagenda kepeken persehatndu. Beritandu sakit la pernah kubegi. Hari malam Jumat, kubuka Facebook, kuidah postingen kam lanai lit, Les. Selamat jalan ya, Les. Bujur. Ya, bujur sikataken man Tuhan i bas ciger wari enda tetap iberekenNa kejuah-juahen man banta kerina. aminna pe iluh i bas mata. Siamati kami kalimbubu kami si empat merga bage pe puang ni puang kami. Bage pe sikelengi kami anak beru kami kerina, la tek ketadingen anak beru menteri kami. I jenda kami erbelas i bas biak senina. I bas kelawesen bapa uda ningku sekali. Enda petengah derbih denga kudat berita. E pe arah Samsul ngatakenca. Sebab adi kupikirken, mulai ni bulang ngasa bapa seh ku anak, kita nge enda biak senina si gameten. Tapi engkai la seh ku Pasar Sada ateku. Tapi amin bage gia, mungkin tah lupa kam. Ntah pe arah Samsul katakenndu. E pe enggo maklum aku. Bapa tengah, sekali enda bapa uda berkat dahi Dibata. Ia pe la kutandai. Kam ngenca. Bagi seninandu e, sembuyakndu e, e pe la kutandai. Uga nari ningen kami, biak seninandu. Ntah bas Batu Gumuk enda saja ngenca kari kita jumpa. Sebab deba-deba si dahun nge kita kerina. E makana jenda nari ku lebe. Sitandanlah ita. Sebab arah ni bulangta pe marenda nari. Kam nge enda teman kami hari-hari. I bas erceda ate ntah pe si meriah ukur. E makana petengah em dalanta erlajar. Mungkin bas kami biak seninandu, labo kami beluh ngalo-ngalo kalimbubuta rikut ras puang ni puangta kerina. Enda ngaku kami, kami pe salah. E mindo maaf kami man kam kerina kalimbubu kami rikut ras puang kami kerinana. Apai pe kam la pilihi kami. I bas kami biak senina enda kami nge enda erlajar. Kam nge enda si ngajari kami, anak berundu. Kam nge enda si numpak-numpak kami. Kuda dalanndu. E makana, Bapa Tengah, sehat kam kerina. Petengah kami ras nande tengah nande uda. Sehat, panjang umur, pasu-pasu Dibata. Enggo ya. Jadi, jenda kami erbelas man nande nguda, i ja ndai biak senina kami sipemeren, siparibanan, sipengalon enggo erbelas. Ndai pe enggo turikenndu kerna kronologis, kerna kelawesen bapa uda. Enda tuhu-tuhu ceda ukur kami. Kam pe sehat, nande nguda, rikut ras agi kami duana. Bage pe agi kami Brema bicara tading pe kari kam i bas perantauan ikut ras nande nguda. Kam nge enda jaga agita si nguda, si kitik denga. Kam nge enda pengganti bapa. Ya. Jadi bage-bage ngenca kami beluh erbelas. I bas kata enda kata tambahan. Kami, kam anak beru kami, Ginting Suka mergana ras temanndu sedalanen. Jadi enda kita pajek cinder bas wari enda, emkaken erkiteken bebere kami si lestari idilo Dibata. Bage pe enda buat kang enda kuakap turang kami beru Barus. Jadi anak beru kami, enda ugana ning kami erbelas. Sebab Sebab bebere enda lawes nguda denga. Jadi man kam lebe anak kami si Bina ras kempu kami. Anakku, i ja enggo lawes temanndu, teman geluhndu. Nguda denga kal kam tadingkenna, age pe kempu kitik denga. Enda berat nge akapndu, sebab kam ka nge enggo jadi bapa i bas kelawesen bebere enda. Ola kam tangis lalap. Kai akapndu kari si kurangna, arih kam ras Ginting Suka mergana, ras kerina berundu bage pe cimbangndu. Gelah datndu kari rukur, terutama lebe kam erpengendes lebe man Tuhan. Ya. Gua pe reh nindu uga maka Tuhan lampas ke dilondu temanku nindu. Pasti bage. Tapi rencana Tuhan la sieteh apa yang terbaik. Enda me kak si mejilena berekenna man bandu. La etehndu kai rencana Tuhan, arenda ku lebe. Bage ia. Cukup berat nge kuakap Tuhan, berekenndu bagenda percubaan bangku nindu. Reh nina Tuhan, enggo akapna ngasep kam baba kiniberaten e, nakku. E makana serahkenlah dirindu man Tuhan, gelah kempu enda pe kari banci ikepkepndu duana. Banci tersekolahkenndu bagi sura-surana. Adi bebere enda enggo dalinna, dalinna. Dahinna enggo dung. Ya? La kari kerindu ngata kami, ngata ka kam man kami bapandu. Ya, bage ia. Gelah kam pe ula kari sakit ka, sebab sakit kam kempu si dua enda lanai utena ku ja kari ngadu-ngadu. Bage ia. Lang adi kerna tambar, enggo tambarkenndu bebere enda. Tapi Tuhan berkehendak. Ia lebih sayang Dibata man bana daripada kita nandangi bebere enda. Bage. Maka dilona lampas ia. Jadi kal ate Tuhan bebere enda. Lebih jadi akapna maka kita, maka dilona. Lebih baik ia ras aku. Enggo sehat penakitna bage nina. Lit ka kin agindu ka, arih-arih kam, ntah piga-piga wari kari, mulih ka kam ku kutandu, ya. Em ia, ngata kam, tadingkenndu nomor handphonendu, ntah tedeh ate kami kari ngenen kam, erkiteken kam enggo tadingken bebere ah, teleponi kami bapandu ras nandendu. Genen situasi kam, tah sehat, tah sakit. E makana mulih pe kam kari ku kutandu, ntah gua pe situasi di jadah, ngata kam man kami, gelah teh kami uga kam jadah, ya. Ola erbuni-buni. Kami pe morah kal nge ate kami kelawesen bebere enda. Ai gia lebe ka ia lawes, lang me ka ndu 4-5 wari kok mencaya sakit. Lit erbulan-bulan pe sakit, sehat ka nge. Kam bage. Jadi la kita beluh ngatakenca si gua rencana Dibata enda. Tahunen deba sakit, mulih-ulih ku rumah sakit, lalap la dilo Dibata. Kam. Ia sekali sakit, mis dilona. Sebab teh kami pe bebere enda mehuli. Baik bas masyarakat pe, baik bas dahinna pe. Kam. Baik ku Tuhan. Bage ia. Makana em pindon kami, ola kam ngandung. Ngandung pe, lanci ngandung, tapi perngandungndu perngandung kalak erkiniteken, ya. Jadi man kam bebere kami kerina, kam Ginting Suka merga teman sedalanen. Enda kam kari deba jenang tading. Ntah kakandu, ntah agindu, enda kari berkat ia. E makana usur teleponi kena, uga keadanna jah da ya. Man kam bebere kami kerina. Gegehi ertoto, gelah ia pe sehat jah, kam pe sehat jenda kerina. Bagi kam kerina anak kami si kam si simbangen ya. Nen kena, ia nge si nguda denga akapndu bagenda, enggo lanai erteman. Jadi enda me arapen kami, gelah sada arih kena kerina, malem ate kami, malem ateta, malem ate beberena natap i taneh Dibata nari. Enda kata-kata tambahen, ise kita nambahisa.